Haaix, baengh orn yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie mbuo daaih baac lingh loh, zunv bieqc ciepv lingh loh. Naaiv yie ziux dien naaiv yie mbuo naaiv lingh daaih bun mienh muoz mangc. Hnangv nor deix naaiv. Yie nziex ndau maaih mingh ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc gaax. Zinh ndaangc yie live stream wuov ninh mv zien naaiv, ih hnoi yie daaih taux yie ziux zien deix gaax naaiv. Deix se yangh duqv 30 lengh hnoi aqv. Lamh deix ciepv aqv. Naaiv se yie mbuo nyei liuh ni. Duqv.